Nelimen Sri Sarthe Kro, Jongthung Kro arong pen arong asar. Alangli Chandra Sing Rongpi japha nung-i pen alangli longdun pusi neli karjulong lapen alangliphan neli hirjume kipi, nening plangdak, nening samjin pen alangliphan neli hirjume pidunlo. Ansose papelongdun thunang, ansose papethekdun thunang, Karbi angbong pen lason akeklang, lason aketheklong, pini arni pensi neli karjulonglang. Lapu suni Biswanath a-Karbi ke lason All Assam kachetakdun karjulong, lason anung-i kelong pu arjulongdet apotsi alangli non Chandra Sing Rongpi neli karjulong pen ateng ke alangli japha nung-i pen kelongdun pusi neli arjulongsi ning arongpiklo lapen alangliphan neli ning klardak, nening samjin pen alangliphan neli ahin pen hirjume kipipon ba hirjume kipidun, alangli aro arnam pharo arni pharo seta alangliphan aro papethekponsi aphansi neli alangliphan hirjume pidunsi alangli aro pelong thunangpo abangsi neli laso alam neli ning pen ladak pensi alangliphan neli pidunlo.